spiegà a Contino, ma la quasi frontal co l'auto medica.